Kitangani kabisa muna mwei wari to minority yakwana iwo mira na gaiga ucha kunyesha eni mwakire mwakanyo rororo ande kirenge kenene gyatoleta gaiga ntumuna motoroche gaiga abana ba MC abakisi county assembly isi county abande baitomba kali state house na into twenyora gale state house ya itenke toikaransita na intura gamba unity yomugusi igento gyo katara bateria abarari muna mwaja asire Jones asomo gusiya toigwete abatolega ntwe ntoranga kogenda state house lakini bali bakiye tona barabwo neganga yabo lakini ntwa twatigara unity yo mugusi na intwe ntotageti totebenga mugusi totigare magega igaba gusi bonsi pia swa totegerete emambi yabono abatolega iga aba MCA turange 30 na gento nabo muranyore kibije kyakirenga abali bagenda state house munanje kurukisi central ward ngomushimiwa na taro uko represent kisi central ward oyo gokwana no mushimiwa kisi central ward takiye state house nande gongo teria baminto bali bagenda amangana amagendero juicy abagusimba arwa state house kibikibere kyahitire barenge ange elubusita amona abachumbe baito bagusi amagendero asabwa onsipi aye serikali enene na rugwa muna ekiro yaito ya taraja bagateba 1700 ekwerende kwagachwa nyambera 1350 egetikia ndege naende bono nche bonkumeti wae tutaringe kurangiria omu president yoito Ruto ache gusiga iga state road na intogendo muna abachore be chi ward mbalimbali ya 45 na nominated na into atumiro muna kogenda chi county chinde yusi mwegu na agenda siaya akarujiba zitanga na bese narengo mapei akarujiba zitanga na bese amagendera yana ende togotebigwa ngaba MCA tuchiko saba narali naende tugwate imilioni 13 ibilioni 13 ibilioni ekyo ibwene tokora amagendero aito eki ward 45 amagendera national abakyume baitomba rokianda bakisi county banyasabi naenda twatera tukutogende tuchikobuli aba MCA na yakwenda chiwodi cheito 45 osenari president yaro ntugo twasabaiga president tigeje commissioni project yecho torore chiere bono gakero umuntu ne resial na inke munante neina na intunto bwate area ito ekorukwa Fred Okengo Matiang'i mwanya gitinge 20p tobo mwatisie naende chikurangia cha kobwatwa tarehe 29 umutienyo kianga twalinga IPC ali Dobis iga bana baito rimwe bwatire ibana onde tatigara tabwata kebana ende na ntutorore wa sign iria se Kenya wa beira mona abantu baito ende twakero yo minto ekoko igo numu mwanya gitinge gato beri bweri muyamono.